Siwwenzéngte Part vu Splatoon 2. Jo, ech muss et elo erëm nospillen, wëll d'Elgato gemengt huet, de Schäiss net opzehuelen. An der Festung vun den Oktokommandanten, jo, der gesitt also do, et ass net méi blind, wëll ech kann et och net, wann d'Technik mer mengt mat deem Schäiss-Projet hei ze versoen. Ech, du kriss wierklech d'Flemm. Also, et ass déi lescht Kéier, wou ech e Blind Let's Play gemaach hunn. Well kee Verlooss op d'Technik erëm ass, ech weess et och net. Bon, mir kucken da lo wat hei eben ze maache war, nämlech fir d'éischt den Miss Hopper spillen. Ech hat iwwregens och net beim Blind Let's Play direkt den Anchovium fonnt. Dee kritt der lo och alles mateneen hei gewisen. Hei ass dann den Octostamp gewiescht. Also dir mierkt, meng Begeeschterung hält sech a Grenzen, wëll ech de Level lo fir d'zweet Mol scho spillen. Dofir, et deet mer leed, dat dat elo esou hei muss gemaach ginn, mee ech hätt mer och gär gehofft, e Blind Let's Play mat iech ze maachen, honnertprozenteg. Mee wann de Schäiss net wëll lafen, da leeft en alt net. Also hei dann sensationell, mir kréien do den Anchovium, kuck, do läit en, bums, do hu mer dee gehat. Tjo, dann ass ee Let's Play ebe schlecht gelaunt, wann d'Opnam verkackt huet. Gutt, mir hunn eis elo eng Minutt opgereegt. Mir kucken e bëssen awer erëm zréckzekréien, wat ech vun Themen ugeschwat hat an deem Ganzen hei. Also, mir gesi lo hei dann déi Neiegkeet vu Splatoon 1, also par rapport zu Splatoon 2, nämlech en Octokommandant, dee bësse spammeg um Wee ass. Voilà, dat war en. Net schwéier, hunn ech och am Blind Let's Play virdrun hikrut gehat. Du muss alt net blann dralafen, am Sënn vun du muss wësse wat de mëss, an méi ass et am Fong och net gewiescht. Sou, hei elo bësse mol oflaueren bis d'Situatioun sech bësse verbessert huet, esou, an dann hätt mer dat och hikrut. Esou, voilà. Also dir mierkt erëm, D'Begeeschterung vum Let's Play hält sech a Grenzen. Tjo, wisou dann nëmmen, ne? D'Spill ass ze vill fréi gerusht gi vun Nintendo. Ganz éierlech gesot, dat mierken ech zënter ech lo spillen. D'Freed hält sech och bei Tell a Grenzen. Voilà, Bums wieder fort. Ähm, kann ich soss nach soen, dat et eben schwierig ass, déi Let's Player oprecht ze halen. Da kënnt dofir just nach deemol d'Woch. Ech hu e bësse virproduzéiert, Gott sei Dank, mee gleeft mer, d'Motivatioun, se hëlt no. Ech kann och komplett iech verstoen, der sot, dir maacht et nëmme gäre mat. So, hei ass eben d'Schriftroll, ech kucken dat elo ze handelen. Voilà, do ass se gewiescht. Ne, dat war en Ticket, hoppla. Wou war d'Schriftroller schon hei? Hu mer déi scho verpennt, oder? Kënnt se réischt. Hm. Muss man eng Kéier kucken. Ok, dee Coupon, den hunn ech iech eben och gewisen. Also, dat war eben och ze weisen. Sou, mer ginn dann hei zrëck. Do war denken ech nix. Awer net, da ginn ech d'Schriftrolle och nach extra erëm sichen, wëll ech erëm vergiessen hat aus der Roserei. Ah nee, d'Schriftrolle war do hannen. Okay. Déi ass elo eben hei. Ginn dann erof. An dann ass do déi Schriftroll gewiescht. Esou. Voilà, dann hu mer hei de Level wierklech a 4 Minutte gepackt. An ech denken, fir dat erëm blind soll bleiwen, a souwisou de Boss eng méi laang Geschicht wäert ginn wéi een hallwe Part, kritt der als Bonus, als Wiedergutmachung, awer nach e Blind Dingens derbäi. A lo ass et witzeg, wann d'Opnam mer giff herno erëm ofkrazen, dann braucht der iech net ze wonneren, dat de Let's Play net méi gëtt, dat en net méi viru gemaach gëtt. Sou. En neie Rekord, logescherweis. Also dir mierkt, d'Spill ass séier gespillt, wann s de weess, wou s de muss hin. Soss ass vun deem Level och net vill ze ziele gesinn. Ech hat eben nach als Thema opgegraff, wat, wou gi mer nach, Menü, Schriftrollen, an da liese mer se esou vir, wéi mer se krut hätte. Kuck, lo geet dat sou automatesch, klick, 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 klick. Level 17, also de Rausch, de Rauch, dee steigt op an de siwe Rënger. De roude Fësch kënnt aus de Séi eraus, fir alles wat lieft ze verschléngen um Land. Priedegte vum Madai, Kapitel 10, Vers 10. Also eben do hu mer nach gesot, Splatoon 2, d'Inklingen hunn also e Glawe fonnt, ob et e besseren ass wéi eis. 3 Reliounen, déi mer hei op der Welt hunn. Kee weess et, et kann een diskutéieren. Also dowéinst elo aus deem Grond, duerch dem ganze Cut-Gedöns, Part 17 a Part 18 kënnt an den nämlechten Dénges. Mir ginn elo da Part 18 eis nach ukucken. Voilà, Tuerm hoch, iwwerleegen. Der Gato ass net iwwerleeën, déi huet och keng Loscht méi op dee Let's Play, wéi et ausgesäit. Jo, muss mer et eebe sou leider maachen, ne? Also, kuerz a knapp gehal. Den aner Level, sou, mam Helm, mam Sniper, cool. Also dat ass dann erëm Splatoon, weess du, esou schäiss Part bruecht, wëlls de ronderëm gesalzt huet. Dann kriss de lo komplett Bestrofung an du muss och nach eng Ronn snipen. Dir sidd esou gentil mat mir, Nintendo, wësst der dat? So, auf. Wow. Also, da spillt och erëm ee Splatoon, dee sech net vill mellt. Yay. Och sou een Kolleg. Och sou en Thema, wat ee kann uschwätzen, dat Spill. Mir hunn eng Ekipp annoncéiert mat 9 Leit den Ufank. Dat war jo elo schonns gäil, wéi ech schon dat Enn geduecht hunn. Gëtt awer net zesumme matenee gespillt. Splatoon ass nu mol ee Keller, Kellerkannerspill. Jo, ass dat Kellerkanner, jo, net Kallerkeller. Voilà, mir kucken also hei e bëssen nach eis ze meeschteren. Dowéinst eng Ausnam ass et elo haut, dat zwou Saache matenee kommen an dofir ass och Part 17, Part 18 d'Iwwerschrëft. Ech hat et aneschters geplangt, mee wann d'Technik dat wëllt, da wëll se eben net. Wat war soss nach Thema, wat ech eben ugeschwat hat? Sollt een do mol ewechsnipen als éischt. Folgend. Wa Splatoon 3 kënnt, kafen ech mer déi iwwerhaapt nach eng Kéier, wëll dir mierkt jo, en ass net grad begeeschtert vum ganzen Let's Play de Moment. Schwéier ze soen, ech stellen Nintendo folgend Konditioun, Wann der Spill erëm erausbréngt, da maacht et seriö, waart vu mir aus 4 Joer laang well d'Spill erausbréngt, oder souguer 5, dat Iech steet ass, an Iech méi Gedanke maacht, an da kafen ech et erëm. Awer net wat der mer hei ginn hutt, Versioun 1.5, wa mer emol ganz éierlech sinn. Okay, wou geet elo hin? Dat heescht, hei war just eng Troll-Zeen. Oh shit. Wieso hunn ech d'Gefill, dat do wäert d'Schriftrolle wahrscheinlech iergendwou dran verstoppt sinn. Cool, also mir gesinn dann och mol den Tiermchen. So, an d'Fro ass elo, war dat do alles? Dat heescht just den Tuerm, fir deen hu se dann och e ganze Level gemaach. Bon, mir hunn d'Schriftroll net direkt erkannt gehat. Mir hoffe mol einfach, dat se réit méi spéit kënnt. Also dat war dann eben den Highlight, den Tiermchen. Okay. Do, do ass een domadder net averstanen mat der Ausso. Oh shit. Dat do. Wow, ho, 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 do geet awer lapp hei. Dat ech den do gesniped kréien, war awer och elo. Voilà, mir kënnen hei eroffalen. Mir fannen en Ticket, cool. Feelen nach ëmmer zwou Saachen, dat ass och sou eppes. Et forcéiert ee sech quasi nach d'Schriftrollen ze sichen, well een soss näischt ze dinn huet? Fragezeichen. Jo, kann ee sou ënnerschreiwen déi Ausso. Hoppla. Ech kann och snipen, just mäin Strahl ass net gutt genuch. Just, wéi komme mer do erop? Wenn dat deen eis murkst. Esou. Boah, eis West ass futti gaang, mir hu elo genuch Zäit hei nach e bëssen ze analyséieren an hoffen, dat mer wéinstens eppes hei fanne vun de Schriftrollen. Oder soss eppes. Also dir mierkt, vum Level hier wär elo erëm dout langweileg gewesen. Ech mengen wierklech den Tuerm, dat sollt den Highlight vum Level sou duerstellen. Wow, mir hunn en Tiermche gebaut. Kuckt, kuckt Kanner, dat musst der kafen. Ech hu Kamellen. Do war nach iergendwou eng Këscht, ne? Jo. Yes, da ass d'Schréftrolle dran. Ähm. Do eng Kéier oppassen, da feelt just nach den Anchovium. Mee dat ass och sou eng Saach. Ass dat 100 Prozent oder net, wann s de deen net hues? En ass jo just do fir d'Waffen ze verbessern. Also et geet mir méi ëm d'Schriftrollen. Wann ech lo net fonnt hunn, da kritt der en nogehaang, versprach. Mee jo. Mir kucken eis da lo hei virun nach déi Saach un. Letzter Checkpoint, okay. Wéi déi kleng waren hunn déi Stäre gezielt. Haten déi soss keng ze dinn deemools? What? Ah. Okay, dat ass wéi am Flughafen elo hunn ech dann d'Gefill. Okay, hallo muss ich halt gucken. Den ze kréien. Ja. Dat heescht hei mal lo nach ze iwwerliewen. Gëtt net so einfach. Hunn ech Gefill. Dat se vun iwwerall lo kommen. Holy shit. Dat ass nach gutt. Okay, dat do all Respekt. Ech hu lo genuch geflucht dee ganze Projet hei. Mee dat do gefält mer. Wann s de esou eng Passage hues, wou s de muss nach iwwerliewen. Dat ass gutt gemaach, Nintendo. Mol eng Kéier, wou der eppes gebak kritt. All Respekt. Wow. An dann ass et dat gewiescht. Also dat nach e gudden Ofschloss. Ech hu elo scho ganz granzeg riwwer kuckt, ob meng Elgato geet oder net. Gutt Job Nintendo. Dir hutt mech elo bei Part 18, respektiv 17 featuring 18 bësse remotivéiert krut. An jo. Domat kucke mer eis nach dës Schriftroll un. Dat ass dann d'Ausnam gewiescht, wou zwou Saache matenee gemaach ginn. D'Darstellung vun dem Mëttelalter, se se weist déi grouss Salmonidenwanderung, déi all 70 Joer stattfënnt. Also do ass dann och Salmon Run, gëtt schonn zanter dem Mëttelalter, just hien ass Splatoon 2 dat erëm erausfonnt. Voilà. Wat hat en eben nach? Ech ginn iech elo eng Kéier zréck an den Inkopolis nach eppes weisen. An zwar wat ech krut hunn, ups, Menü. Voilà, esou kann ech mir anescht un. Mir hunn nämlech nach den Inkling. Voilà, dat hat mer nach bestallt. A mir hunn ebe folgend krut, den Tintenfisch-Clip. Sou eng Punaise, wëll mer eben den Inkling Girl Amiibo dohanne gemaach haten. Ech ginn iech en eng Kéier elo erasetzen. Dat war eben, wat der lescht Kéier konnt net gesinn, wëll mer d'Opnam ofgekackt war. Sou, sou gesäit deen aus. Do ass en mam Helden Doppler. Ass awer nach dee beschten dee se konnte maache fir dëst Spill. Jo, Splatoon 3 hunn ech e genannt an ech hunn och eng Foto mat em gemaach. Sou. Voilà. Ech menge mat där Foto verabschieden ech mech dann vum 17. respektiv vum 18. Part. Ech kucke vläit gëtt en awer nach dertëscht gecut. Fir dat ech eben nach online bësse mech opreegen iwwert d'Spill oder soss eng Zeen bréngen. Mee bon, mir kucken. Wéi gesot, sorry, ze vill Rage, mee wann der déi Opnahm verkackt am Sënn vun Technik versot erëm, dann ech verstinn et einfach net, gell. Allez, bis nächst Kéier. Merci erëm fir d'Kucken, merci fir är Gedold. Bis dann, ciao ciao.